Адӕймаг царды йӕхи куы ссары, уӕд йӕ хъуыддаг хуыздӕр ацӕуы, йӕ цардвӕндаг дӕр уӕрӕхдӕр вӕййы, уымӕй дӕр куыстуарзаг куы вӕййы, уӕд. Уизӕртӕ хорз нӕ телекӕсджытӕ нӕ абоны алӕвӕрды уалдзӕг у, телеуынынады дзӕвгар азты чи кусы, йе гъдау ӕмӕ йӕ уӕздандзинадӕй ӕвзӕнгтӕн цӕвиттойнаг чи у, ахӕм журналист. Уайзӕртӕ хорз нӕ чысыл хуртӕ. Уайзӕртӕ хорз чызджытӕ мӕ лӕппутӕ. Хорз изӕртӕй ӕфсӕст ут. Цеге ӕмӕ Гино, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй мӕргътӕ сты хӕдзаронтӕ дӕр ӕмӕ хъӕддаг мӕргътӕ дӕр. Гакку кӕцтӕм хо? Хъӕддаг. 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 Уасӕг та? Хӕдзарон. Хӕдзарон. Зӕбитӕ уарзы. Ӕмӕ уӕдӕ ис ахӕм дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕгонд Гаккук ӕмӕ уасӕг, зӕгъгӕ. Кастыстут ӕй? Нӕ радзырдтой? Зонӕм ӕй, зонӕм. Фӕлӕ ма ахъазут ӕй, зӕгъӕм, Гаккук уӕд мӕнӕ Гино. Уасӕг та, зӕгъгӕ. Ахъазут уӕ. Хорз. Уӕдӕ ӕввахсдӕр базонгӕ сабиты зӕрдӕтӕ чи барухс кӕны, уыцы Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Алулайы» программӕйы автор Уанеты Янцеимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рӕстӕджы райгуырдтӕн. Уыдис фӕнджӕм азты. Ӕмӕ уыцы азты ӕркаст тынг уыди. Уӕлдайдӕр та ахуырадмӕ дӕр. Постӕн бехъмара цыппаразон скъоладзы уыди, бехъмарӕн йӕхицӕн ӕндӕр сӕм нӕ уыди. Уыцы цыппаразонмӕ бастӕн. Стӕй Хъорнисы скъола чи у, Хъорнисы астӕуккаг скъола, уый ӕрхастой Бехъмармӕ. Ӕмӕ нӕ уырдӕм акодтой. Уырдыгӕй та растдӕн Тбилисы цас ахуыр кодтон, уырдӕм дӕр ма кодтой. Ирон астӕуккаг скъоладзы уыдис. Райдиан кълӕстӕ уыдысты иронмӕ, стӕй уырыссагмӕ хызтысты. Уым дӕр иу ӕртӕ-цыппар азы ма стӕй фӕстӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сывӕллоны зӕрдӕ мадмӕ, фыдмӕ хсӕн байдайы хотӕ, ӕфсымӕртӕ, уым та ничи уыди мӕ. Ӕндӕра мын ӕвзӕр хъомылад нӕ дӕттой. Ӕмӕ уырдӕм фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Мӕ бехъмар скъоламӕ бацыдтӕн. Уыцы фараст къласы онг ахуыр кодтон. Сӕрды улӕфтыты рӕстӕджы-иу ӕппӕты бынтон гыццылтӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ-иу алы хатт дӕр нормӕтӕ-иу сын радтой, афтӕ сӕ хуыдтой нормӕтӕ. Нартхоры цӕмӕй барывтаиккой, уый тыххӕй. Мӕ нартхор рувыны рӕстӕджы бакуыстам нӕ нормотӕ. Ну, сындӕггай нӕ ахуыр кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, труды уроктӕ дӕр ссыдысты, фӕлӕ сӕйраджыдӕр хъӕуын хӕдзарадон куыстытӕ кодтам. Нартхоры фӕстӕ уже скъолайы ахуыртӕ фесты ӕмӕ ахызтыстӕм кӕрдӕг кӕрдынмӕ. Махӕй нӕ куыстам, фӕлӕ ссивгӕ сывӕллӕттӕ кодтой. Афтӕ стӕй мусы куыст, мӕнӕуи куы кодтой, уӕд сӕмӕ ныссыгъдӕг кӕной, бабастонӕ кӕной, уый тыххӕй мусӕй хуыдтой, уырдӕм ластой ӕмӕ Уже хистӕр кары чи уыдысты сывӕллӕттӕ, уыдонӕй куыстой. Афтӕ ӕрвыстам нӕ сабибонтӕ. Сывӕллон бинонты хсӕнӕй цы фарны ӕгъдау рахӕссы, уый радта йӕ кӕстӕртӕн дӕр. Йӕ дӕр йӕ куырыхон ныййарджытӕ Уанеты Павел ӕмӕ Пӕрӕстаты Зоя нымад уыдысты хъӕрмуд бинонтыл. Мӕ мад стӕсазы куы сӕххӕст ис, ахуыр куы фӕцис, ам Зоотехникум фӕцис хъӕуон техникум уыйерын афтӕ хуынди. Фӕлӕ уӕд та хуындис зоотехникум. Мӕхӕм ас ахуыр кодтон фӕси, фӕлӕ листасоз куы схӕцӕд кусынмӕ бузди клубмӕ, мӕ цалынмӕ пенсийы ацыди, уӕдмӕ фӕкуыста уым 40 азы. Хӕдзары та уыдыстӕм 40 сывӕллонӕй, ӕз хистӕр. Мӕ фӕстӕ дыууӕ лӕппумӕ, стӕй чызг. Мӕ фыд та зоотехник уыди, уый дӕр зоотехник фӕци. Емзе йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ фӕндыд кафӕг суӕвын ӕмӕ ӕдзухдӕр йӕхи ӕппӕрста аивады ацхуызмӕ. Скъолайы цӕуыны кары рӕстӕджы бацыд Бехъмары хъӕууон клубы цы хӕдархайгӕ аивадон къорд уыд, уырдӕм. Ӕрыгон чызджы арӕхстджын фезмӕлд, йӕ уӕнгты алы ӕвзыгъд архайд дӕр уыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Нӕ клубы алыгъуызон кружоктӕ уыди. Уӕдӕ кафт, уӕдӕ зард. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕнӕн зӕрӕ Хъорнискомы зӕрӕдтӕ дӕр ссыдысты мӕ уыдон дӕр Бехъмары клубӕн хайад истой, исты конкурстӕй куы ссыдис, уӕд. Уанеты чызджы фӕндыд йӕ курдиат рауӕрӕхдӕр кӕнын, фӕндыд ӕй аивады бӕрзӕндтӕм уӕндонӕй хизын. Музыкалон училище каст фӕуыны фӕстӕ ссис паддзахадон ансамбль «Симд-ы артист». Ӕвзыгъд кафӕджы дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕныныл семӕ куыстой дӕсны хореографтӕ. Музыкалон ахуыргӕнӕндон бакодтой ӕмӕ дзы бакодтой хореографион хайад дӕр. Ӕмӕ сӕ хъуыдис ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ хъуыдис. Мӕ культура, знауы культурӕ хайад бахӕс кодтой ӕмӕ искӕйты ӕрвитой. Мӕ афтӕ иу ӕртӕ рацыдыстӕм Бехъмары скъола, фараст класстӕ фестӕм, афтӕмӕй рацыдыстӕм музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ. Ахуыргӕнӕндон куы фӕдӕн музыкалон ахуыргӕнӕндон, уӕд бацыдтӕн Симды ансамблмӕ, паддзахадон ансамблмӕ бацыдтӕн. Кафӕгӕй кӕдзӕнӕ хъӕундӕр дзӕбӕх мӕ дӕсныйад фӕхуыздӕр кодтон. Ӕмӕ афтӕ рауадис мӕ методцентрӕн облхӕсткомы культурӕйы хайады методцентрӕн хъуыдис хореограф. Ӕмӕ уый куы фехъуыстон, уӕд уырдӕм мӕхи айвӕзтон. Бӕргӕ мӕ Хазби нӕ уагъта. Гӕрзтӕмӕ ма облхӕсткомы хистӕрмӕ дӕр Къӕбулты Тамара уыдис, уымӕ дӕр бахатыди, ома бынаты тыххӕй нӕ сӕвы. Фӕдзырдта мӕм, мӕн мын сынӕгъуызон ныхӕстӕ фӕкодта, херын ӕвзонг чызг дӕ, херын афтӕ у, уфтӕ у, херын райдайджысты фӕсарӕнтӕм сӕуынмӕ дӕ асӕвджынӕ, фенджынӕ. Фӕлӕ равзӕрстон методцентр. Мӕн методцентрмӕ рахызтӕн уырдӕм. Уым дӕр тынг дзӕбӕх адӕм фембӕлдис. Бацамыдтой мын, куыд кусын хъӕуы клубтимӕ. Методист ӕрмӕст бадгӕ нӕу, мӕ чингуытӕ рафӕлдахай. Практикон ӕгъдауӕй хъуамӕ сдӕртӕ зоной дӕхӕдӕг дӕр нӕ. Ерын Казаны хъӕу паддзахадон ансамблӕй чи рацӕуы, Казаны хъӕу йӕ ӕмвӕзад бӕрзонд у. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ хӕусы Нӕхицӕн бакодтам ансамбль, кофта ансамбль бакодтам. Стӕй хӕстон архайдтытӕ куы райдыдтой, хӕстон архайдтытӕ, уӕд нӕм ӕрбацыдис канал куыста, фӕлӕ нӕм ӕрбацыдис Гаглойты Хазби. Гаглойты Хазби нӕм ма куыста, уый сӕвӕрдта, бындур ӕрӕвӕрдта. Мӕ нын ном нӕма уыдис. Хонгӕ дӕр ма нӕ фӕкодтой Алагирӕн 140 азы сыххӕсти. Мӕ уырдӕм ма нӕ хонгӕ дӕр фӕкодтой, фӕлӕ хӕстон архайдтӕ райдыдтой. Ӕгӕрыстӕм ахӕм уавӕр тасыдыстӕм гуырдзы хсӕнты тӕрсгӕ-ризгӕ. Фӕлӕ дӕр ныццыдыстӕм, нӕхи равдыстам тынг хорз. Бирӕ коллективтӕ уыди, Цӕгат Кавказы коллективтӕ. Мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстӕм. Мӕ кӕд фыццаг бынат не сдыстӕм, уӕддӕр дыккаг бынат нӕхи уыди. Цхинвал ӕрцӕугӕ. Анахарсисы номыл библиотекӕ уыдис зал. Мӕ хӕсырон ӕртӕ тымбылӕгӕй кафыдыстӕм. Афтӕмӕй ахуыр кодтон. Мин кӕзӕнӕхъӕ мах Хазбийӕ нынамыдтанӕг махӕн кӕфтытӕ вӕрд уыди. Мӕ чи рбацыди ногӕй хӕудонӕй уже чи дзы чи кафыди бынӕттонтӕ, уыдон сын амыдтой. Иу Элиумӕ ӕрмӕст Хазби намыдта. Мах афтӕмӕй размӕ рацыдысты. Ӕмӕ Едмӕ косыдыстӕм Алагирмӕ, уӕддӕр ахӕм таджы уыдис, кӕсытӕ хӕусырон хиад сахуыр кодтой мӕ фыццаг хатт сценӕйыл ӕм рахызтысты. Ахӕмтӕ дӕм уыди. Уый фӕстӕ нӕм Сыбырты Воло ӕрбацыдис, Ӕлборты Гемир нӕм ӕрбацыдис, Хазби куы фӕзиан и, уӕд. Плиты Валера нӕм ӕрбацыди. Мӕнӕ кӕронмӕ Плиты Валера акодта ацы ансамблы. Бирӕ куыстуӕттӕ раивта Ямзе, бирӕ коллективты хсӕн фӕкуыста, фӕлӕ иу ран дӕр йӕ хъӕр-ныхас никуы ничи фехъуыста. Уӕзбын нарӕг астӕу къӕмдзӕстыг чызг тырныдта йӕ бӕллиц сыххӕст кӕнынмӕ, хорз кафӕг суӕвынмӕ, фӕлӕ цард алыхатт адӕймагӕн йӕхи куыд фӕнды, афтӕ кӕм вӕййы. Культурӕ кӕд куыстон, уӕддӕр тынг уӕззау уавӕры уыдыстӕм. Дыууӕ сывӕллоны хъомыл кӕнын хъуыдис. Мӕ мамӕ куыст хъуыди. Алчидӕр ӕй тынг хорз зоны, цы уавӕрты фӕзынди нӕ телеуынынад. Нӕ цыппӕрӕм азы сывзӕрди мӕ уыдон дӕр кустытӕ хъуыдис. Цӕм башыдтӕн. Володя бады мӕ монтаж кӕнчидӕр Аланимӕ. Мӕ фӕстӕмӕ иу каст ракодтам, афтӕ иди к Мелитону. Роберт мемӕ рахызтис. Мелитон дӕр рахызт йӕ кабинетӕй мӕ. Зӕн афтӕ хабармӕ бакастӕ кодтой мӕ афтӕ рӕсугъд ӕрбош. Дыккаг бон бастӕн Роберт ма акодта ӕмӕ мӕ интервью исы горӕты уӕнгтӕ. Ӕз ӕм кӕсын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, амоны. Мӕнӕ афтӕ хъуамӕ у, мӕ афтӕ хъуамӕ у. Стӕй ма кодта уӕлӕ жулфысӕн комбинатмӕ. Скодта мӕ мӕм микрофон радта ӕрынды бокус. Сӕйраг инженер уыдис, иу дзӕбӕх сылгоймаг. Ӕмӕ нӕ куымдта, нӕ куымдта, фӕлӕ йын афтӕ базыдтон ӕмӕ афтӕ бакодтой, сныхас кодтон йемӕ, цӕмӕй мӕм бакуымдтаид. Роберт мӕм бакӕстӕ кодта, иннӕтӕ дӕр бакӕстӕ кодтой мӕ репортажмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыссынджы куыд хъуыди мӕ цы хъуыдис, уый ӕрмӕст интервью фӕстӕмӕ ӕрзылдыстӕм комбинаты, кадртӕ систам. Мах афтӕ райдыдтам мӕ куыст нӕ цыппӕрӕм азы апрелы мӕй посты. Ямзийӕн кӕд аивад йӕ зӕрди арф ӕрбынат кодта, уӕддӕр телеуынынадмӕ кусынмӕ кӕй бацыд, ууыл фӕсмон никуы фӕкодта, баййӕфта дзы тынг хъарм коллектив, ӕххуыс ын кодтой ӕмӕ тагъд рӕстӕджы слӕууыд хорз журналистты ӕмрӕнхъ. Ямзийы раттӕг адӕмӕн лӕггад кодта йӕ хорз ӕрмӕджыты фӕрцы. Хуссар Ирыстоны стӕм бынат баззад, цыран цӕрдӕг чызг йӕ операторимӕ нӕ балӕууыд ног хабар хӕссыны фӕдыл. Адӕм дӕр ӕй зыдтой, рӕвдыдтой йӕ сӕхи хъӕбулау ӕмӕ та-иу йӕ хӕс сӕххӕстгӕнгӕ зӕрдӕ райӕ тырныдта йӕ уарзон куыстмӕ. Адӕм базыдтой, телеуынынад нӕм фӕзындис. Мӕ усы дуг уыдис ӕмӕ колхозтӕм бавнӕлдтой фӕстӕмӕ сӕ бынатмӕ ркӕнынмӕ сындизын. Мӕ кӕйдӕр зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕйдӕр фӕндыдис, цӕмӕй равдыстаид йӕ колхоз бакуыстаид. Хӕрын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, колхозмӕ куы босой, хъӕумӕ куы босой, уӕд уӕддӕр ноджыдӕр хӕст уыдис, фӕлӕ уӕддӕр ноджыдӕр зони. Клубтӕ, библиотекӕтӕ, скъоламӕ иу лӕг косыдис, уӕд-иу куы бакуыстам, стӕй ма иннӕтыл дӕр зылдыстӕм, сӕ хорз адӕмы дӕр сын истам. Мӕ афтӕмӕй мӕхӕдӕг дӕр зонгӕ кодтон адӕмимӕ, семӕ хӕлар кодтон хъӕуон хӕдзарады хъӕуон адӕмимӕ. Мах афтӕ размӕ цыдыстӕм. Фылдӕрӕй-фылдӕр кодта телеуынынад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта телеуынынад. Стӕй ма нӕм хихъӕппӕрисон телеуынынад уыдис, фыццаг кӕй бакодтой, уый адӕм дӕр махмӕ рахызтысты паддзахадон телеуынынадмӕ. Уыдонӕн дӕр уыдис уже сӕхи уынынад, сӕхи зонынад. Ӕмӕ баиу стӕм абоны онг мӕнӕ афтӕ ӕрцыдыстӕм ацы уавӕры онг. Абоны боныл азтӕ кӕд чысыл сӕ ӕруагътой, уӕддӕр йӕхицӕн ӕрулӕфт нӕ дӕтты, йӕ куыст кӕддӕриддӕр вӕййы ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл, йӕ алӕвӕрдмӕ йын ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц нӕ чысыл хуртӕ, уыдонӕн циндзинад кӕй хӕссы, уый та йын дӕтты ног тыхтӕ, цӕмӕй та сын бацӕттӕ кӕна ног сценаритӕ сӕ алӕвӕрдмӕ. Ӕмбисонды нӕ махмӕ у алолай. Кӕд ӕмӕ бирӕ ӕмзӕвгӕтӕ ис алолайы тыххӕй, уӕддӕр алымалыгъуызон нӕмттимӕ, уӕддӕр алолай алолай у. Афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ уыдис сывӕллӕтты усы алӕвӕрд уыди нӕм пӕты фыццаг хуындис мультипульти. Мультиктӕ сын уагътой, ӕндӕр низ. Стӕй нӕм уый фӕстӕ Зӕгъойтӕй Ростик ӕрбассыдис артист, уый та-иу сын аргъӕуттӕ зардта. Мӕ залы ахъуыды кодтон, кӕй хъӕуы иннӕ уырысы каналтӕм дӕр бакастӕн. Афтӕ сфӕнд кодтой зӕгъын, ӕри цыдӕр сырдтӕ джыбо кӕнӕм. Куклатӕ ссардтон, хӕрын сӕ. Чи журдзӕни, уый та хъуамӕ сывӕллоны хъӕлӕсӕй журой. Мӕ мӕм ӕрбакодтой Босыкты Фатимӕмӕ Дзигойты Маринӕйы. Ходоныл дам фӕлвар. Мӕ фыццаг мӕхӕдӕг растдӕн амонӕгӕй, фӕлӕ нанайы ролы, фӕлӕ уӕддӕр мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр нӕ ссыдис мӕ хъӕлӕсы уаг. Мӕ агуырдтон, чи сбадти, мӕ Ирӕ загътой Тадтоны. Ӕмӕ абоны онг дӕр Тадтонимӕ кусӕм. Кино цӕмӕйдӕр нӕ хъуамӕ фарста, цӕмӕ цӕвӕдис? Хо, цӕуы зоныс? Цӕуы. Мӕнӕ нын сабидоны афтӕ загътой, ацы дыууӕ сывӕллон, дам, сты куыддӕйтӕг мӕнӕ рахисы мӕ галиу къух. Мӕнмӕ афтӕ худӕг фӕкаст, рахисы мӕ галиу къух. Уый та афтӕ дӕ цӕмӕн схуыдтой? Охо, Ира. Ӕмӕ цӕмӕ схуыдтой? Уӕхимӕ куыд фӕкасти? Ома, ома хӕлар стӕм. Ома хӕлар стут, хӕлар. Ӕвӕццӕгӕн, киномӕ афтӕ фӕкасти, ома рахиз ӕмӕ галиу, сӕ иу галиу уыдзӕн, иннӕ, иннӕ та нӕ галиу, ома дзӕбӕхдӕр. Мӕ адӕм афтӕ Афтӕмӕй ӕмбарын кодта. Афтӕмӕй ӕмбарын кодта Гино, фӕлӕ йын ӕз афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕлар кӕй стӕм, уый тыххӕй. Хӕлар кӕсут, уый тыххӕй, фӕлӕ Гино дӕхи галиумӕ нысхуыдта, ӕцӕгӕн, нӕхи Къостайы загъта, лӕппуйӕ рӕдийӕг нӕ фӕвзӕр. Сылгоймаг вӕййы ныййарӕг мад, кӕстӕртӕ хъомылгӕнӕг, бинонты ӕнгомгӕнӕг. Уыцы хорз миниуджытӕй ӕппӕтӕй дӕр Хуыцау хайджын фӕкодта Уанеты Ямсейы. Уый канд йӕ ӕддаг бакаст ӕмӕ кондӕй нӕ уаид, фӕлӕ ма удыхъӕдӕй дӕр. Ямсийӕн йӕ цардвӕндагыл цӕстахӕсгӕйӕ фенӕн ис, кӕй у уӕздан, хиуылхӕцгӕ куыстуарзаг сылгоймаг. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды.